Tere, tulemast Maaelu võrgustiku poolt koostöös Erasmus Plus ja Euroopa Solidaarsuskorpuse agentuuri noorteprogrammi keskusega koostatud teemavebinarile, kus me räägime noorteprojektide võimalustest uuel programmperioodil ja ülevaate sellest teeb Mirjam Kodi, noorteprogrammide keskuse koordinaator. Ja annangi siis sõna ja ekraani jagamise võimaluse Mirjamile, palun. Tere siis kõigile ka minu poolt. Mina olen Mirjam Kodi, töötan Hariduse Noorte Ametis ja seal sellises osakonnas nagu Erasmus Plus ja Euroopa Solidaarsuskorpuse noorteprogrammide osakond. Ja täna ma teen teile ülevaate sellise suure ja laia programmi nagu Erasmus Plus ühest väikesest osast, ühest väikesest nii-öelda rahastustaskust, ehk sellest rahast, mis on mõeldud noortele ja noorsootöötajatele. Ja me oleme Avega selle seminari tänaseks ette valmistanud selle mõtte ja teadmisega, et Erasmus Plusil ja Euroopa Solidaarsuskorpusel, ehk et meie mõlemal programmil, on välja kuulutatud 2024 aasta esimene taotlusvoor. Ja see taotlusvoor on sulgumas 20. veebruar. Ja sellepärast me tahtsimegi veel enne jõule teha seminari, et kõik, kes on siis huvitatud raha kaasamisest järgmisel aastal, et te jõuaksite hakata rahulikult oma mõtteid seadma ja neid projekte ette valmistama. Nii, ja siis oma jutu ilmestamiseks ma olen teinud ka ühe esitluse, mida ma täna teiega jagan. Ja see esitlus on siis ka miski, mis teile saadetakse peale webinari, et siit saate siis järgi vaadata seda, mida ma rääkisin. Ja ma alustasin oma juttu juba sellest, et nimetasin kahe erineva programmi nime. Et kõigepealt on Erasmus Plus, mis on võib-olla osadele selline tuttavam nimi, sest et Erasmus Plus on suur haridusprogramm, kus rahastatakse väga erinevaid haridusvõimalusi. Väga paljudel ilmselt on tuttavad näiteks Erasmuse tudengid, noored, kes käivad siis välismaal läbi Erasmuse. Et mina räägin nüüd ühes sellisest haridusliigist, mis Erasmus all on mitte formaalne õppe ja mis tegelikult on Erasmus plus noorte valdkond. Ja selle valdkonna eripäraks on siis see, et seda raha saab kasutada kõigi noorte heaks, hoolimata sellest, kas nad õppivad või ei õppi või kui on mingisuguses koolis, siis pole tähtis, millises astmes nad on. Ehk et mitte formaalne haridus tähendabki seda, et fookus ei ole nagu sellel formaal hariduse poole, kuhu nad kuuluvad. Ja Erasmus Plus on üldiselt tuntud kui selline nagu rahvusvahelistumise programm, et seal on väga palju tegevusi, mis on suunatud rahvusvahelisele tegevusele. Et nüüd see noorte valdkond on selles küsimuses natukene erandiks, et meil on siin lisaks rahvusvahelise koostöö tegevustele, ka kohalike tegevusvõimalusi. Ja see on jälle üks põhjus, miks ma tahtsin seda just maapiirkonnas töötavatele inimestele tutvustada, sest et ma näen, et siin programmis on häid võimalusi selliseks rahastuseks, mille abil te saate oma kohalike noortega midagi kohalikul tasandil teha oma kohaliku heaolu parandamiseks. Ja selle slaidil on hästi näha, kuidas Erasmus Plus ja Euroopa Solidaarsuskorpus meil jagunevad siis erinevateks tegevustüüpideks, et neid rahastusvõimalusi me oma slängis nimetame tegevustüüpideks. Et meil on sellised eraldi rahastusvõimalused siis nii noorte vahetustele, mis on sellised nagu rahvusvahelised noorte kokkusaamised, siis on eraldi raha noorsootöötajatele, või noortega tegelevatel inimestele, et nemad saaksid väliskogemusi. On Discovery U reisiprojektid ja siis meil on ka selline raha, mis on mõeldud pigem nagu organisatsiooni arendamiseks või isegi nagu noorsootöö arendamiseks. Ja paar aastat tagasi siis liitus Erasmus Plusiga ka spordivaldkond ja endiselt on osalusprojektid.
Ja kõikidest nendest tegevustüüpidest räägin kohe natukene lähemalt. Ja siis siin Erasmus pluss kõrval on meil teine programm nimega Euroopa Solidaarsuskorpus. Et see on siis nüüd puhtalt noorsootöö jaoks mõeldud programm ja siin all ongi siis ainult kaks tegevustüüpi. Et vabatahtlik teenistus, mis on siis võimalus organisatsioonidele kaasata oma töösse mõni vabatahtlik teisest riigist. Ja siis solidaarsusprojektid, mida me tihti nimetame ka kohalikeks solidaarsusprojektideks, sest see on hea rahastus, millega teha kohalike noortega midagi kohalikul tasandil. Nii, ja kui ma olen teile nüüd sellise liigituse ära näidanud, siis ma löön sellega kohe sassi, sest et kui me ise oma programme tutvustame, siis me ei tee seda tihti peale nagu programmide kaudu eraldi, et Erasmusest eraldi ja solidaarsuskorpusest eraldi. Vaid meile meeldib oma tegevuse liigitada hoopis selle järgi, et millised tegevused on eelkõige mõeldud noortele ja millised tegevused on tegelikult mõeldud hoopis kas noorsootöötajatele või siis noortega või noorsootööga tegelevatele organisatsioonidele. Et võt see slaid, mida ma teile nüüd praegu näitan, siin ongi siis kokku saanud mõlema programmi tegevused, mis on mõeldud noortele. Ja üks meie kõigi selliseid, kui ma võin öelda klassikalisemaid või võibolla kõige tuntumaid ja populaarsemaid tegevustüüpe on noortevahetused. Ja noortevahetus hästi lihtsalt selgitades on siis selline nagu noorte laagri laadne võimalus erinevatest riikidest pärit noortele kokku saada, et koos arutada mõnda sellist teemat, mis on neile oluline. Et koos arutada midagi rahvusvahelisel tasandil, mis neile kõigile on oluline. Ja selleks teemaks võib olla, mis iganes, mis siis noored ise on valinud. No, et tänapäeval näiteks väga paljud noored tunnevad muret keskkonna ohutuse pärast või kliimamuutuste pärast. Meie programmis on hästi oluline keskkonnasäästlikkused. Kui see on mingisugune teema, mis teemal noored tahavad kokku saada, väga hästi sobib. Teisest küljest meil on olnud näiteks ka projekte, kus erinevate riikide noored tahavad kokku saada, et arutada, kuidas nende koolides on koolitoitlustus organiseeritud. Ja võibolla koos arutada teha ettepanek, kuidas see võiks olla tervislikum või maitsvam. Jällegi, kuna see teema on noortel oluline, siis see on täiesti sobiv noortevahetuse teema. Ja noortevahetused on selles mõttes hästi hea meede, et need on sobilikud väga erinevas vanuses noortele, et osalevad noored võivad olla vanuses 13 kuni 30. Et ühes projektis muidugi ei pea olema koos kõik erinevatest vanustest noored, võib keskenduda mingisugusele kitsavale sihtgrupile, aga põhimõtteliselt see on võimalik. Ja siis selles slaidil näete, et aksepteeritavad kulud me oleme välja toonud pildikestena või piktogrammidena. Et see tähendab seda, et need pildikesed siin tähendavad seda, et me anname raha toitlustuseks ja majutuseks, siis me anname raha reisikuludeks ja organiseerimiskuludeks. Ja lisaks sellele kõikides meie tegevustes on võimalik lisa küsida raha, kui teil õnnestub kaasata sellised noori, kellel on mingisugused takistused oma elus osalemiseks. Näiteks, ma ei tea, puudest tulenevad takistused. Ratastoolis noor, kellel on noorte vahetusel osalemiseks vaja näiteks mingisugust eritransporti. Ja nüüd ma kasutan juhust ja pakun teile ka sõna. Kas meie hulgas on kuulemas kedagi, kes ise on mõnel noortevahetusel osalenud? Nii, võite anda käega märku. Mina näen, kui te taate. Mirjam vist ei näe. Nii, üks on Katrin. Leena, kolmas, neljas, neli Kuldma Alutagusest. Super. Kolm kätt. Ja, et kui keegi tahab kiirelt jagada oma kogemust, selles mõttes, et kas keegi tahab teisi julgustada natukene, on olnud mõni hea või põnev kogemus,
Jevgeni tõstis ka käe. Jevgeni, kas soovid sõna? Nii. Ma ei usu, et minu kogemus oli midagi suurt ja midagi... Ta oli küll väga põnev, me käisime Sardiniasse, aga kuidas öelda, ma eriti ei saanud seal suurt mõtet. Ma lihtsalt nägin, ma avastasin seda nii nagu noored kutsuti Itaaliasse, kus oli hea toit, hea ilm. Nad räägisid oma vahel mingi juttu, oli paar sessionit siuke rohelusest ja... Aga tegelikult nagu suur ja sügava mõte ma seal ei leidnud, aga sõit muidu oli väga põnev. Jevgeni, kaua sa olid seal? Nüüd hakkasin mina küsima, et kas see oli seminar või sa olid vabatahtlik? Mul oli grupp minuga kaasas. Me tegime seda koos Peter Taimiga. Väga tuttavad näod, väga tuttavad nimed, vabandust, ja läbi käisid sellised tuttavad märksõnad, et tõesti noorte vahetus on siis noorte gruppide kokkusaamine, et see ei ole selline individuaalne tegevus. Ja selle sügava mõttekoha pealt, noorte vahetus ongi selline tegevus, kus hästi oluline on see, et noored arutaksid nii seda teemat, mis seal on oluline, aga et need võimalused ise juhiksid seda. Ja see tähendabki seda, et noored teevadki seda sellisel tasandil, kus nemad on parasjagu valmis seda tegema. Ja see on meie jaoks täiesti sobilik. Et noorte vahetuste üks mõte osalejatele on ka see, et nad natukene saavad kätt proovida selle projekti maailmaga ja iseorganiseerimisega. Ja see on täiesti aru saadav, et kui mõni 13-aastane või 15-aastane noor midagi taoliselt esimest korda teeb, siis täiskasvanule see ei pruugigi olla kuidagi väga erilist muljet avaldaval tasandel. Ja see on täiesti okei. Mirjam, ma omalt poolt ka ütleks kaks sõna kiiresti, et üks 10 aastat tagasi, isegi 10+, tegin ka mina neid projekte. Ja mis oli sealt minu mälestus, siis ma ütlen, et teine kord see seltskond, kellega ma seal reisi peal kohtusin ka Eestist, mul on jäänud seal siia maani mõned koostööpartnerid. Ja teine kord, et need välisma partnerid jäid ka päris tükiks ajaks, need on minul küll ära kadunud, mõni võib-olla suhtleb mõnega siia maani. Et kindlasti on sellised kogemused ka kogemused, aga ma siis nüüd praegust rohkem ei jaga oma kogemused. Nii, Karlil on kõsi püsti. Üks hetk, Karl. Jaa, Karl Lõblus, Võrtsjärv ühendus, et kuna see esimene selline sõnavõtt või mõtteavaldus oli sellises, ma ei ütleks, et negatiivses, aga kõhklevas toonis, siis meil Võrtsu ühenduses on Erasmusega ja noorte vahetusega ja noorsotöötajate vahetusega päris pikad kogemused. Ja tegelikult, eks me ju ise kujundame seda, mida me tahame. Me ei ole käinud kuskil nii-öelda sellises piirkonnas kohtumas või kus tavaline inimene saab ise minna või turismi tegemas, aga kogemus on selliste riikide noortega nagu isegi Venema, Läti, Ukraina, Gruusia ja tegelikult ütleme need, kes selles projektis osalevad, suhtlevad täna võrgustikus siia maani. Ja minu mõte on ju see, et me ise ju kujundame seda ja teeme seda, mida me tegelikult ise tahame. Aitäh! Aitäh, Ave ja Karl, mõlemad tulid väga head märksid. On veel. Ja. Meil on tekkinud veel üks. Ja. Et ma korra kommenteerin neid mõtteid. Ole hea. Et mulle väga meeldib, et te mõlemad olete välja toonud seda, et te leidsite partnerid, kellega siia maani suhtlete. Sest et kuigi noorte vahetused eelkõige mõeldud noorele, et see on ideaalne võimalus mõnele maa noorele, kellel ei ole eriti võimalus, et reisida, minna turvalises gruppis koos uut kultuuri avastama. Seda kindlasti. Aga teisest küljest
sellele organisatsioonile, kes aitab seda noortevahetust organiseerida, on see suurepärane võimalus leida endale välispartnereid, kellega siis saab mitmesugust erinevat rahvusvahelist noorsootööd pärast aretada. Aga jah, kas meil tuleb veel näiteid? Ja, Leana, ole hea. Ja siis on üks küsimus ka chatis, mille ma sulle ette loen. Ja aitäh, et mina olen küll ise ka osalenud noorte projektis, aga ma tegelikult tahtsin kommenteerida pigem seda lapsevanema mõõdet, et minu poeg praegu osaleb siis kaheaastases projektis, kus nad esimeses osas on ära käinud Taanis ja nüüd järgmine osa tuleb siis Rootsi külastus, et just see sama, mille ka Mirjam välja tõi, et ma näen, et noh, nendel on ka see, et terve klass nagu osaleb selles ja terve klassiga koos minnakse, et see võib olla ainulaadne võimalus väga mitmele noorele, kes siis selles projektis osaledes saab sellise võimaluse võibolla, mis talle resursiliselt muidu jääb täiesti kättesaamatuks, nii et mina nagu näen seda väärtust seal vägagi. Ja samas juba praegu oskan kommenteerida ka seda, et selle projekti eesmärk oligi siis see, et sa saad mõne noore siis sealt, noh, minu poeg siis sai endale nii-öelda kirjasõbra siis Taanist, kellega ta siis harjutab seda inglise keelt, eks ole, et see aktiivne inglise keele suhtlus ikkagi käib ja nüüd ootame põnevusega ka seda, et mis on siis selle teise etapi tulem, kus nad siis saavad uuesti Rootsis kokku, et mina nagu väga hindan selliseid projekte ja asju ja näen end väga, väga suurt väärtust. Jah, et see noor võibolla seal ise koha peal ütleb tõesti, et ta on nagu, noh, et nägi mõnda maja ja oli tore söök või oli halb söök, on ju. Aga tegelikult see, et maailm on suurem kui meie väike pisike kodu on ikkagi noh, väga paljudele võimaldatud just selliste projektide kaudu. Aitäh! Täpsustus, kus kandist see kool on? Mis koolist juttu on? Tegemist on siis Lõuna-Eesti kooliga Karksi Nuias asuv August Kitzbergi gümnaasium, kes siis on aktiivselt juba teist nii-öelda hooaega siis selle projektiga tegelemas ja mina küll isiklikult lapsevanemana lihtsalt oskan kõrvalt kommenteerida seda sellises vaatevinklist, et mul endal on ka Rasmus projektiga mitmeid kogemusi, aga siin kohal ma just selle näite tooksin nii-öelda esile. Suur tänu. Mirjam, ma loen sulle kiiresti ette selle küsimuse, sest Mirjam ise ei näe oma tehniliste võimalustega vabandust, neid küsimusi, mis chati tulevad, aga ma abistan, et Jevgeni küsib, et kas ainult kodanikud, Ukraina, hallid passid, punased passid, kas nemad ka saavad? Ja siis kohalik või rahvusvaheline 13-30-aastased noored on noorte kodaniku pädevuse arendamiseks ja ühiskonnas kaasa rääkimise soodustamiseks mõeldud projekt. Selline küsimus Jevgenilt, kes meil hiljuti siin just sõna võttis. Nii. Mulle tundub, et Jevgeni tegigi mulle sellise nagu hea silla või sissejuhatuse, et ma lähen nüüd noorte vahetuste juures teise tegevustüübi juurde ehk osalusprojekti juurde ja ühtesi vastan ära ka küsimuse selle kohta, et kas kodanik või mitte kodanik. Et kõikide meie tegevuste kohta käib siis selline reegel, et need on avatud Eesti residentidele ja teiste Euroopa Liidu riikide residentidele, et ehk ei pea olema kodanik, aga sellest tegevusest osavõtmise ajal peab olema Eestis resident. Ja meie projektidest on osavõtnud, võtavad osa näiteks Ukraina põgenike taustaga noored. Ja see on absoluutselt see sihtgrupp, keda me väga ootame taotlema. Me kindlasti väga hindame neid organisatsioone, kes tulevad raha küsima, et põgenike noortele midagi organiseerida. Ja nüüd Jevgeni nimetas siis seda, et kohalik või rahvusvaheline 13-30-aastased noored ja see jutt käib siis selle keskmise osakohta ehk noorte osalusprojektid. Ja osalusprojektid on nüüd mõeldud selle jaoks, et noored saaksid nii-öelda pidada dialoogi või enda jaoks olulisi küsimusi arutada otsustajatega.
otsustajatega, siis kas näiteks kuskil kohalikul tasandil, valla tasandil, maakonna tasandil, aga miks mitte ka nagu natuke üldisemalt ja abstraktsemalt, ehk näiteks selle tegevustüübi alt on väga palju küsitud raha, et teha valimissimulatsioone. Ja osalusprojekti tegevused võivad olla kohalikud või rahvusvahelised sellepärast, et noortel on siis endal õigus otsustada, kas nad tahavad keskenduda sellele, et nad tegelevad ainult selle kohaliku otsustajaga dialoogi pidamisega või näiteks neil on huvi uurida, mida siis sellisel ühiskondlikul tasandil teevad mõne naabrusriigi noored või mõne teise Euroopa Liidu liikmesriigi noored. Ja ühtesi teha ka lisaks kohalikele rahvusvahelisi tegevusi. Nii, ja nüüd ma lähen siit ise sujuvalt kolmanda noortele mõeldud tegevustüübi juurde. Need on solidaarsusprojektid ja need on siis Euroopa Solidaarsuskorpuse programmi alt. Ja minu mõelest see on üks selline projektitüüp, mis eriti hästi võiks sobida nendele noortele, kes tegutsevad maapiirkonnas või nendele organisatsioonidele, kes maapiirkonnas tegelevad noortega. Et solidaarsusprojektide mõte hästi lühidalt kokku võttes on selline, et kui noored, 18-30-aastased noored, näevad mingisugust probleemi või kitsaskohta oma ümber, kas oma külas, oma vallas või Eestis üldisemalt. Ja kui need noored, kes seda probleemi nägid, on välja mõelnud ka lahenduse, kuidas see probleem lahendada või siis seda vähemalt leevendada. Ja nad näevad, et võtta ka nende lahenduste elluviimiseks on meil raha vaja. Siis on neil võimalik küsida solidaarsusprojektist raha. Millised need probleemid võivad olla või mis küsimustega tohib tegeleda, ei ole mitte kuidagi ära piiratud. Et meil on olnud nii projekte, kus näiteks noored ütlevad, et meil on siin oma külas iga, sest meie külas ei ole seda sorti vaba aja tegevusi, mis meile huvi pakuvad. Ja meie ise tahame organiseerida mõne vaba aja ringi. Ja on saadud raha nii selle jaoks, et oma külas organiseerida näiteks dokfilmi õhtuid, on saadud raha selle jaoks, et oma külas organiseerida mõõga võitlusi, kus noored ennast keskaegse stiilis riietuvad. Kui on raha näiteks saadud ka selle jaoks, et pidada baari, kus tehakse luule õhtuid. Et kas meie hulgas on ka kedagi, kes on ellu viinud mõnda solidaarsusprojekti või selles osalenud? Nii, palun antke käega märku. Kas keegi on? Praegust ei ole ühtegi. Et seni, kuni keegi käega märku annab, siis ma räägin vahele, et noorte vahetused on meie mõistes tõesti nagu igivanakesed, et noorte vahetuste sarnast tegevustüüpi on olnud Eestis võimalik teha juba kuskil, ma ei tea, 2000. aastate algusest või keskelt. Nüüd solidaarsusprojektid on suhteliselt uus nähtus, et need said meile võimalikuks 2018 aastal alles. Et meil iga aasta õnnestub küll mitukümmend projekti rahastada, aga kuna tõesti väga palju selle rahaga tehakse selliseid väga kohalikult tasandil tegevusi, siis võibki nii olla, et ei ole veel nendest nagu kuuldud väga palju. Et ma tahaksin siin selle solidaarsusprojektide juures ühele asjale veel tähelepanu juhtida, et siin peab raha taotlemas olema viis noort. Grupp noori, viis noort vanuses 18-30. Meie nimetame sellised 18 plus noori nagu vanemateks noorteks või eakamateks noorteks. Et ma lihtsalt juhin tähelepanu sellele, et see tähendab seda, et taotlema on oodatud ka sellised inimesed, kes võib-olla ise ei käsita ennast kui noori või kes ei ole sellised klassikalised noortekeskuse külastajad näiteks või kes ei ole enam huviharidusest osavõtjad. Et näiteks selle sama rahaga
otsustasid ühe küla noored emad, et kuna nemad on oma beebidega kodus ja nende külas ei ole selliseid organiseeritud tegevusi beebiemadele, et siis nad teevad solidaarsusprojektide rahadega ise ühistegevusi beebiemadele. Et see oli hästi tore projekt ja mulle meeldib seda väga näiteks tuua sellepärast, et noored emad ei ole tavaliselt see sihtgrupp, kes meile tuleb pähe, kui me räägime noorte projektidest. Ja ometigi nad olid väga omal kohal, nad tegid väga vinge projekti ja väga hästi sobisid siia. Ja enne kui ma edasi lähen, siis ma ütlen ühte asja veel solidaarsusprojektide kohta, et solidaarsusprojektidel on hästi lihtne rahastuskeem. Ja see on selline, et noored peavad kirjeldama taotluses, mis tegevusi nad teevad ja nad peavad kirjeldama, mitu kuud nad teevad tegevusi. Ja siis rahastus arvutataksegi selle järgi, et nii mitu kuud nad teevad tegevusi, nii mitu korda selle aastal 630 eurot nad saavad. Ja taotluses ei pea lahti kirjutama, millistele konkreetsetele kuluridadele see kulub. Samamoodi lõpparvandes ei pea siis hakkama iga tšekki alusel seal kirjeldama, et võt kohvipausideks meil läks nii palju, aga transportikuludeks meil läks naa palju. Et aruanne on samamoodi sisu aruanne, kus kirjeldatakse tegevusi. Et jällegi ideaalne võimalus nendele noortele, kes ei ole varem ise projekti teinud, nii-öelda nagu kätt harjutada, et selline hea tegevustüüp, et teha oma esimene katsetusprojekti maailmas. Mirjam, kui ma küsin siin kohal, et kuna oluline on eesmärk, siis näiteks need noored emad, mis nende eesmärk oli? Kas eesmärk oligi teha üritusi või oli veel kuidagi sõnastatud, kui sa mäletad, et see oleks nagu hea näide? Ma arvan, et nende eesmärk oli ühendada noori emasid ja see, et inimesed ei jääks, või et need noored emad ei jääks koju üksinda istuma. Tuligi organiseerida sellist ühistegevust ja vältida seda, et inimesed jäävad üksi koju ja depressiooni ja lisaks eks ju, et pakkuda, nad tegid mingisugused sellised tegevuse seal ka nagu näiteks baby jooga, et noh, pakkudagi seda õppimisvõimalust, et kõik võib-olla ei oska teha baby joogat kodus, aga tulles mingisse ühisringi, nad õppivad seda. Ja solidaarsusprojektid on selles mõttes ka väga hea tegevustüüp, et tegevusi ellu viimast peavad olema noored, et projekti taga peavad olema noored, aga see sihtgrupp, kellele midagi head tehakse, siin ei ole meil hea piirangut. Need võivad olla ka vanurid, need võivad olla, nagu ma ütlesin, beebid. Et jumala eest nad ei pea isegi olema inimesed. Hea võib teha ka näiteks loomadele. Meil oli üks ääretult tore projekt, kus tehti tegevusi ühe väikelinna kasside heaks. Et noored olid vaadanud, et kõik kassiomanikud ei oska hästi oma kassidest hoolitseda ja siis nad küsisid raha selleks, et teha tegevusi, kuidas kassiomanike paremini teavitada, kuidas oma kassidest paremini hoolitseda. Nii, kui kellelgi ei ole mingit head projekti näidet jagada, siis ma lähen edasi. Noortele on meil veel pakkuda kahte tegevustüüpi ja need on väga sarnase nimega, et võivad kergesti segamini minna. Et kõigepealt meil on siin see parempoolne asi, mis on Discover EU reisipass. See on põhimõtteliselt Euroopa komissioni algatatud loterii ja selles loteriis on võimalik osaleda ainult 18-aastastel noortel, ja neil on võimalik endale võita rongipass. Neil on võimalik endale võita selline rongipass, millega nad saavad siis Euroopas, mööda Euroopat läbi erinevate riikide rongidega ringi kihutada. Et nagu siin on öeldud, reisipass Euroopa roheliseks avastamiseks. Ja see ei ole selline klassikaline projekti konkurss, et ei sõltu miski sellest, kui hästi on midagi kirjutatud, vaid see on loterii. Osaleda saavad kõik 18-aastased noored ja kellele siis loosivõim naeratab, need saavad selle passi. Eestist saab seda iga aasta keskmiselt, ütleme, 300 noort.
tahtjaid on tavaliselt kaks korda nii palju, aga umbes 300 noort siis saavad selle rahastuse. Nüüd selle raha omanik või nende programmide omanik Euroopa Komisjon on aru saanud, et mitte kõikidel inimestel ei ole sama kerge tegevustest osa võtta. Isegi kui see reisipass on, näiteks puuetega noortel ei ole sugugi nii kerge minna reisima või miks ka mitte nendel noortel, kes elavad geograafiliselt väga eraldatud piirkondades, kust on raske jõuda kuhugi asustatud punkti, kust läheb rahvusvaheline transport. Ja selle jaoks, et toetada eriliselt neid noori, kellel on elus mingisugused raskused, tehti siia kõrvale tegevustüüp nimega Discover EU projektid. Me ise veel mõnikord nimetame neid Discover EU kaasatuse projektid, et rõhutada seda, et need on mõeldud ainult vähemate võimalustega noorte kaasamiseks. Ja võt nüüd see Discover EU projektid on klassikaline projekti konkurss. Siin ei saa midagi taotada noored üksinda, vaid siin on vaja, et mõni organisatsioon kirjutaks projekti ja küsiks raha noorte heaks. Ja need organisatsioonid saavad siis küsida toetust selle jaoks, et aidata minna reisima noorte, kellel on elus mingisugused probleemid, kes on mõnes mõttes nagu vähemate võimalustega või sellisest haavatavast sihtgrupist. Ja seda rahastust saab kasutada ainult nende noorte heaks, kes taotlemise hetkel on 18-aastased. Et arvestada tuleb, et projekt võib kesta 2 aastat ja meie projektle menetlemise tsükkel on nagu päris pikk. Ehk et tegelikult nagu päris elus selle projekti jooksu saavad siis reisida ka need noored, kes reisimise hetkeks on juba pisut vanemaks saanud kui 18. Sest et oluline oli see, et ta taotluse alguses oli 18. Ja kui te nüüd panete tähele need pildikesi siin selle jutu all, siis reisipassineks ja noored saavad ainult selle rongipassi ja kõik, aga nüüd Discover EU kaasatuse projektides organisatsioon saab raha siis majutus- ja toitlustuskulude katmiseks, reisikuludeks, rongipassi ja siis on veel võimalik küsida mingisuguseid selliseid kulusid, mis kaasavad sellega, et selle noore probleemidega või erilisusega. No, ma toon jälle oma selle lemmikulunud näite, et kui aidata reisima minna ratastooliga noorel, näiteks äkki on vaja tellida invatransporti mingil hetkel, mis loomulikult maksab palju, siis selle asja hüvitamiseks on võimalik küsida toetust. Et nüüd see Discover EU on meil hästi uus tegevustüüp, aga ma ikkagi natukene katsetane küsin, et kas meil on kedagi, kellel on kogemusi sellega? Nii, palun antke kõrga märku, kas kellegil on, igal juhul praegust ei näe. Ma ise küsiks ühte küll täpsustavat küsimust, kui tohib siin. Et see vähemate võimalustega noor, et siin võib-olla peaks ka natukene avama seda tausta, et kahtlemata me kohe mõtle, või noh, et ühes otsas on kindlasti keegi ratastoolis, keegi füüsilise puudega võib-olla, siis on võib-olla juba nagu raskemad võib-olla õpiraskustega või ütleme kergema vaimupuudega. Aga ma tean seda, et vanast ajast oli näiteks ka üsna, ütleme meie hajaasustusega, kes elas seal, tal ei pruugigi muud olla häda, kui et ta lihtsalt elab hajaasustusega maapiirkonnas ja oligi kogu tema, noh, tema erilisus, et see on ka ju takistus, et loomulikult ta ei saa võib-olla nii kergesti sealt välja või siis, et ta oli üksik vanema perest või ta oli seal töötu perest või see pere sisse või oli suurest perest, et kuidas sa seda kommenteeriks, et kas ma loetlesin midagi õigesti, midagi valesti, et võib-olla ka seda nagu julgustada. Aitäh. Jaa. Väga, väga õiged märksõnad sul tulid, et ma nüüd jälle taaskord kasutan võimalust, jagan oma ekraani ja ma juhin teid meie kodulehele, kus meil on tõesti eraldi peatükk, mis räägib siis sellest vähemate võimalustega noorte kaasamisest. Ehk me kasutame siis sellist väljendit nagu kaasatus.
et selle lehekülje läbilugemise ja siin oleva video vaatamise ma jätan siis teile teie hooleks peale seda esitlust. Aga ma kuvan teile siis sellise nagu loetelu näidetest, millised takistused võivad olla noortel. Et kui me räägime Erasmus Plus programmis ja Euroopa Solidaarsuskorpuse programmis nendest vähemate võimalustega noortest, siis võtme küsimus on see, et mis on selle noore või noorsutöötaja takistuseks nendes projektides osalemisel. Et olgem ausalt see, et keegi elab kuskil maapiirkonnas, mis on eraldatud, ei ole ju iseenesest probleem. See, et keegi elab Hiiumaa taganurgas, on suur rõõm ja mitte mingisugune probleem. Küll aga on siis no, selle programmi kuraatorid ja selle raha omanikud tähele pannud, et võt, projektis osalemiseks võib küll mõni asja osutuda takistuseks. Kui me räägime maapiirkondadest, siis Hiiumaa kuskil kaugemas nurgas, kuskil hajaasustuse üksikus talus eleval noorel läheb palju rohkem aega, et jõuda näiteks Tallinna lennujaama või Riia lennujaama või sadamasse, rahvusvahelise transpordiga sadamasse. Et ta läheb palju rohkem aega kui väga paljudel tema jaakaaslastel. Ja see on ka palju kulukam, kui ta hakkab sealt kuskilt Hiiumaa taganurgas tulema. Ja lisaks sellele tihti peale ei ole ühe inimese elus üks takistus, vaid on mitmeid takistusi. Et kui see noor, kes seal Hiiumaa tagaotsas elab, oleks väga-väga rikkas perekonnast, siis võib-olla tal oleks eks ju, ma ei tea, isiklik helikopterijuht, kes ta ära viskab sinna Rootsis toimuvale noorte vahetusele. Aga kui ta lisaks on ka perekonnast, kus on majanduslikud raskused, siis ei pruugi olla kedagi, kes ta autoga viib kuhugi sadamasse või lennujaama. Ja sellel perel ei pruugi olla isegi raha nii palju, et see noor saaks ühistransportiga reisida. Või tihti peale kaugemast kohast tulemine lennuki peale võib tähendada ka seda, et ühistransportiga ei jõuagi mitte mingi valemiga õigeks ajaks kohale. Oleks näiteks vaja hoopis üks öö veeta mingisuguses mõjutuskohas lennujaama lähedal, mis jällegi maksab. Et siin ekraanil ma olen jaganud siis näiteid erinevatest takistustest, mis siis võivad ühel noorel esineda või neil võib olla ka kombinatsioon nendest. Ja meie käest on siis võimalik küsida lisatoetust, kui taotleb organisatsioon kirjeldab mitte siis ainult seda probleemi, vaid ka kirjeldab seda, et mida tema organisatsioonina teeb, et seda probleemi lahendada. Et näiteks see noor, kes on seal Hiiumaa taganurgast, et kui organisatsioon kirjeldab, et meil on vaja osta talle kas mingid eri piletid või meil on vaja isegi võib-olla mingid taksot, et ta jõuaks õigesse kohta õigel ajal ja teistest kuludest ei tule see välja, siis on seda sorti toetus õigustatud. Suur tänu sulle. Et ma just julgustan, et võib-olla mõnedel tekib, et, noh, et me räägime ainult võib-olla noh, tõesti sealt juba ratastoolist ja nii edasi, et ei hakkagi vaatama seda nimekirja, et tegelikult seal tõesti võivad olla ka kõik need kultuurilised ja sellised teised ja et võib-olla see takistus ei pruugigi olla niivõrd suur, aga siiski piisav ja saaks ikkagi nagu küsida juurde toetust. Aga aitäh sulle. Ja, et see võib olla näiteks ka mingisugune tervise põhjus, eks ju, et noor, kellel on sellised tervise probleemid, et ta näiteks peab mingisugust eri toitu sööma, tal on näiteks Eestis olemas võimalus seda saada haigekassa soodustusega, aga välismal ei ole. Et ei lähegi selle pärast rändama, et tal ei ole seda raha, et välisma seda osta. Noh, jälle näiteks üks sedasorti probleem või takistus, mida võiks siis lahendada lisatoetusabil. Nii, ja nüüd ma kasutan uuesti võimalust jagana oma ekraani ja lähen edasi oma esitlusega.
et ma näitasin nüüd neid Mirja, võimalusi. vaata, sa pane palun kinni nüüd see kastike, mis sulle tekkis ekraanile, kui sa näed. Ei näe, mul ei ole kastikest. Proovime uuesti. Ma siis proovin uuesti oma ekraani jagada. See oli see, millest meil juttu oli. Aga kui sa ei näe, siis... Nii, kas nüüd on ilma kastikeseta näha? Nüüd on kõik hästi, nii et saad edasi minna, palun. Et ma nüüd vaatasin, et meie osalejate või registreerijate nimekirjas oli ka noorsa töötajaid. Ja ma siis kiiresti räägin sellest, et meil on olemas ka rahastus ja võimalused noorsotöötajatele ja noortega tegelevatele inimestele. Et noorsotöötajad on siis meil tegelikult ju seaduses väga hästi ära defineeritud. Need, kes töötavad noortekeskustes huvihariduses, koolis huvijuhtidena, aga meie programmis see nii selgelt ei ole kasti pandud, et tegelikult meie toetust võivad küsida ka näiteks vabatahtlikult noortega tegelevad inimesed või need, kelle ameti nimetus ei ole noorsotöötaja, kes ometi nagu oma igapäevaselt tegelevad oma töös noortega. Et oluline on lihtsalt see, et võimalus on küsida rahastust õpirändeks, ehk et rahvusvaheliselt arendada neid pädevusi ja oskusi, et ühel inimesel on vaja, et just noortega tegeleda. Ja noorsotöötajate õpiränne on selline kena krüptiline pealkiri. Mida see tegelikult tähendab, on see, et organisatsioonidel on võimalik küsida raha selle jaoks, et kas ise organiseerida mõni rahvusvaheline koolitus või seminar või näiteks partnerlusseminar või selle jaoks, et Eesti osalejad lähevad kuugi teise riiki õppevisiidile või et näiteks organisatsioonist paar inimest lähevad töö varjutama. Ja samamoodi on see võimalik siis kõik teistpidi, et raha võib küsida selle jaoks, et enda juurde kutsuda kedagi teisest riigist õppevisiidile või töövarjuks. Ja kuna ma Hiiuma näidetega alustasin, siis ma Hiiuma näidetega ka jätkan. Üks väga vahva projekt oli selline, et ütlesid Hiiuma noorsotöötajad, meie siin Saarepeal elame, me nüüd tahaks näha, kuidas mõned ise Saarepeal tehakse noorsotööd. Ja leidsime endale partneri Islandilt. Lähme vaatame, kuidas Islandi saarel tehakse noorsotööd. Täiesti meie jaoks sobiv tegevus ja rahastasime seda. Ja noorsotöötajate õpirändes siis samamoodi on eraldi raha majutus- ja toitlustuskuludeks, reisikuludeks ja on võimalik siis küsida ka vähemate võimalustega osalejate kaasamiseks. Et täpselt samamoodi nagu noortel võivad olla mingisugused takistused oma elus, täpselt samamoodi võivad olla ju täiskasvanud inimestel. Nii, ja nüüd on siin selle slaidi peal veel ühed sellised tegevustüübid, mis on mõeldud võib-olla seda tüüpi organisatsioonidele, kes meie teiste võimalustega on juba tuttavad. Või kes on lihtsalt nagu projektimajanduses juba natukene kogenenumad. Et strateegilise koostöprojektid on siis sellised projektid, mis see rahastus on mõeldud selle jaoks, et organisatsioonid saaksid rahvusvahelisel tasandil arutada mõnda noorsotöös olulist probleemi. Et need on arendusprojektid ja kuna see noorsotöö valdkond, siis nad peavad mingil moel noorsotöö valdkonda panustama või seda arendama. Ja kui siis rääkida, et mis need konkreetsed tegevused on, mida võib teha, need ei ole kuskil ära määratud, aga klassikalised tegevused, mis väga hästi sobivad, on näiteks meetodite välja töötamine või arendamine või mingisuguste uute materjalide välja töötamine noorsotöö jaoks. Ja nüüd strateegilise koostööprojektid on absoluutselt rahvusvahelised projektid. Sinna peab olema kaasatud rahvusvahelisi partnereid, kellel on siis selline taust ja selline huvi, et nad väga hästi sinna projekti sobivad. Ja kui siis need tegevused või need eesmärgid nõuavad, on võimalik teha ka siis mingisugused õpirändeid või visiite, näiteks kas mingid
õppevisiidid teisele maale või mingid ühised seminarid või partnerlusseminarid või koolitused või konverentsid. Nii, ja siia nüüd halliga ma olen pooleldi ära peitnud sellise asja nagu Erasmus Plus akrediteering. Et Erasmus Plus akrediteering on mõeldud sellistele organisatsioonidele, kes plaanivad hakata Erasmus Plus tegevusi tegema igal aastal ja nende Erasmus Plus tegevustega siis noorte vahetuste või noorse töötajate õpilannete korraldamine saab olema nende nagu igapäevase töö üks osa. Et kui mõnel organisatsioonil on selline plaan, et ta näiteks vaatab oma ajalugu, et me oleme igal aastal teinud noorte vahetuse või paar, me oleme igal aastal teinud noorsootöötajate õpirände ja me näeme edasi, et meil on seda vajadust ka järgnevate aastate jooksul edasi, siis akrediteeringuga on neil võimalik endale nii öelda nagu broneerida teatud summa raha noorte vahetusteks või noorsootöötajate õpirändeks. Nad peavad kirjutama ühe suure põhjaliku ja detailse akrediteeringu taotluse, mis hõlmab siis kõiki programmi aastat kuni 2027. Aga peale seda nad siis iga aastaselt ei pea enam tegema suuri mahukaid ja sisukaid taotlusi. Et nad teevad ainult sellise suhteliselt lühikese kirjaliku vormistuse selle kohta, et mitu eurot ja täpselt mille jaoks nad siis nagu konkreetsel eelarve aasta soovivad. Et ma panin tähele, et meie hulgas on ka sellised organisatsioone, kellel on juba kogemusi noorte vahetustega. Kui sa akrediteering teid kõnetes, siis ma soovitan, et te võtate minuga peale tänast kohtumist ühendust, näiteks kirjutate mulle e-maili, ja siis me saame sellest personaalselt edasi rääkida. Nii, ja siis põgusalt oli juttu sellest väga alguses, et eks meil on kaks programmi, Erasmus Plus ja Euroopa Solidaarsuskorpus. Ja selle solidaarsuskorpuse all on vabatahtlik teenistus. Ma niimoodi mööda minnes mainisin, et see on siis võimalus organisatsioonidele oma tööellu kaasata mõni 18-30-aastane noor, kes vabatahtlikult siis nende heaks tööd teeb. Või teisest küljest on võimalus Eesti noortele minna kuhugi teise riiki vabatahtliku tööd tegema. Ja see on väga hea turvaline võimalus vabatahtliku tööd teha või vabatahtlike võtta, sest et meie rahastuskeemis organisatsioonid on hästi kontrollitud. Ja nad on kontrollitud sellepärast, et keegi ei saa hakata vabatahtlike võtma või välismale saatma nii sama heast tahtest, et kõigepealt ta peab endale küsima selleks õiguse. Ta peab tõestama, et ta suudab vabatahtlike vastu võtta või saata hästi ja turvaliselt. Ja kokku võtaks siis seda kontrolli, mis nimetataksegi kvaliteedi märgiseks. Kas meil on siin kedagi mõnda organisatsiooni, kes on ise näiteks välisvabatahtlike vastu võtnud või kes teab, et nende kogukonnas toimetab mõni välisvabatahtlik? Ave, kas sa näed mingisugust kättemerd? Ma ei näe ühtegi. Lääneranna noortekeskusel on. Oi, oot, aga miks ma ei näe? Lili ja Urb olen. Vabandust. Kas sa tahad? Kätte ei näinud, aga räägi. Ja, vabandust. Ma teise töö kõrvalt kuulen teid olega alati. Et, ja, meil on kolmas vabatahtlik. Meil oli esimene noormees oli Hispaaniast, teine noormees oli Saksamaalt ja oktoobris saabus meile värskelt tütarlaps Marina ka Saksamaalt, Lõuna-Saksamaalt. Et nad on 9 kuuse. Tema on siis 9 kuud meil, et me oleme talle omaette tuba, siis nii-öelda valla korteris ja töötab siis meil noortekeskuses ja lisaks käib koolis saksa keele tundides abiks. See kõlas selline hästi nagu, nagu klassikaline või palju levinud vabatahtlik teenistus, et väga paljud vabatahtlikud töötavadki noortekeskustes.
on osasid lastaeda, kes on endale vabatahtliku kaasanud. Ja siis mitmed sotsiaaltööasutused hea meelega kasutavad välisvabatahtlike abi, et oma elu elavdada. Et näiteks mitmed need kodud, puuetega inimeste kodud on välisvabatahtlike kaasanud. Et see on jälle selline teema, et kui teil tärkas selle vastu huvi ja teile tundub, et teil on endal seda sorti organisatsioon, mis võiks kasu saada sellest, et mõni välisvabatahtlik tuleb teie elu elavdama, et siis jälle võib minuga ühendust võtta ja siis me saame teha personaalse konsultatsiooni, et arutada, et kuidas just teie organisatsiooni, teie eesmärkide ja igapäevatööga see vabatahtlik sobituks. Nii, ja kõige lõpus meie kõige värskem ja noorem tegevustüüp, ehk spordivaldkonna õpiränne. Et spordivaldkonna inimesed olidki mõnes mõttes nagu vaeslapse rollis, sest et kui suurem osa Erasmusest on seotud mingisuguse hästi kindla formaalharidusvaldkonnaga ja noorte valdkonda on üks ju noorsotöötajatele, siis treenerid mõnikord jäidki natukene erinevate tegevussüüpide vahel, et nad hästi ei sobinud kuhugi. Aga nüüd on neile täiesti eraldi võimalus. Ehk et igasugused treenerid ja spordiorganisatsioonide vabatahtlikud, näiteks vabatahtlikud treenerid, siis ka neil on võimalus minna mõnda teise riiki õppevisiidile või töövarjuks või coachingule. Ja samamoodi neile siis hüvitatakse või neile pakutakse raha, et nad saavad ise organiseerida oma majutuse toitlustuse ja reisi. Nii, ja nüüd natukene siis meie sellest taotlusbürokraatiast, et mida tuleb arvestada meie toetuste juures. Et meie ajajoon on suhteliselt pikk. 2024 aastal on meil tulemas kaks taotlustähtaega. Esimene neist sulgub 20. veebruar. Teine neist sulgub 1. oktoobril ja mitte õhtul hilja, vaid Kesk-Euroopa järgi kell 12, Eesti järgi kell 1 päeval. Taotluste esitamine on kõik online platformil, mingisugust paperimajandust meil enam ei ole. Ja kui taotlus on ära esitatud, siis kõigepealt me teeme tehnilise kontrolli, kui tehniliselt on kõik sobiv, siis läheb taotlus edasi sisuhindamisse. Ja ütleme niimoodi, et sellest tähtajast kui nii siis otsuseni läheb umbes kuskil heal juhul 2 kuud, võib-olla natukene rohkem. Ja peale seda ei saa veel kohe hakata tegevusi tegema ja raha kulutama, sest et ette on nähtud, et peab natukene aega jääma lepingu sõlmimiseks ja selle raha ülekandmiseks. Ja hästi kokkuvõtlikult võib öelda, et projekt saab alata keskmiselt 3 kuni 6 kuud pärast taotlustähtaega. Ehk et kui te 20. veebruar esitate oma taotluse, siis te saate hakata neid tegevusi tegema kuskil kevade lõpus suvel või siis veel peale seda. Ja teisest küljest, kui te mõtlete, et veebruaris ei jõua veel taotada, jätan selle sügiseks, siis tegelikult te saaksite raha hakata kasutama 2025 aastal. Et kui teil on mõte Erasmus Plus või selle solidaarsuskorpuse raha kaasata oma järgmise aasta tegevustesse, siis ma väga soovitan teil hakata seda mõtet kasvatama juba praegu enne jõule ja hiljemalt jaanuaris tulla näiteks minu juurde nõustamisele või tulla mõndadele meie infopäevadest. Et meil on tulemas eraldi noorteprojektide infotund, kus räägitakse nendest võimalustest, eks ju, mis mul siis slaidis oli, need võimalused noortele. Meil on tulemas eraldi noorsootööprojektide infotund. Ja siis meil on tulemas kolmepäevane koolitus projektikirjutamise laager, mis on siis mõeldud nendele, kes tahavad teha noorte vahetust.
et projekti kirjutamise laager on siis selline koht, kus meie koolitusnõustajad aitavad teil oma ideest jõuda põhimõtteliselt siis nagu taotluseni. Et seal antakse nii üldist infot, kui on võimalus ka saada sellist nagu individuaalset nõustamist. Ja sinna projekti kirjutamise laagrisse võib tulla siis gruppiga, et näiteks noorse töötaja ja paar aktiivsemat noort. Või kui on need vanemad noored, siis nad võivad täitsa üksinda tulla. Ja nüüd info koolidele, et meil on välja arendatud ainekava ja õpimaterjalid projekti õppe koolides. Et see sinine kirimul siin on, siin ekraanil on tegelikult link, et peale seda koolitust, kui teile materjalid saadetakse, siis te saate meie kodulehele minna uudistama, kus materjalid on olla laetavad. Ja aegalt me teeme ka õpetajatele, kes seda projektiõpet koolis ellu viivad, mingisuguseid üritusi, kus siis saab kuulda teiste kogemusi ja koolitajate sisendit ja õrgustuda. Nii. Ja taotlustähtajate aegade info on meil siis üleval ka koduleheküljel. Ja lisaks nendele taotlustähtaegadele me pakume taotlejate nõustamist. Ja üks nõustamise osa on võimalus esitada oma projekt enne põhitaotlust eeltaotlustähtajaks. Ja siis meie välisnõustajad annavad teile tagasisidet, et kuidas te saaksite oma taotlusvormi paremaks teha, et tal oleks siis põhitaotlusvoorus suurem konkurentsivõime. Nii, ja kui see tänane webinaar teid sütites, siis kust alustada? Et külastage kindlasti meie kodulehte, vaadake sealt infot. Teine asja on see, et osalege koolitustel ja seminaaridel. Üks asja on see, et meie agentuur korraldab igasuguseid sündmusi nii Eestis koha peal kui ka veebis. Aga teine asja on see, et me vahendame väga palju võimalusi väliskoolitustele. Ja väliskoolituste puhul on nii, et osalustasu ei ole koolituse eest ja majutuse ja toitlustuse eest. Maksab siis vastuvõttev organisatsioon ja meie omalt poolt anname veel raha, me anname stipendiumi, et see õpirändur saaks ise oma reisi korraldada. Et kas meie hulgas on kedagi, kes on käinud meie kaudu, meie agentuuri kaudu mingisugustel väliskoolitustel, et kas te tahaksite kogemust jagada? Ma ei näe, ma võin öelda, et mina olen kunagi ammu, aga ma ei teagi kohe, kas äkki on keegi veel, kes käemärki ei saa tõsta, aga siiski on käinud kuskil. Pange mikrofon tööle ja rääkige. Ei näe, ju siis selles seltskonnas ei ole. Aga ma väga soovitan seda, et sellel aadressil mitteformaalne.ee on meil selline koolituskalender, kuhu me kogu aeg jooksvalt lisame uusi koolitusi. Et minge täna seda vaatama, et kas seal on midagi sellisel teemal, mis teid huvitab ja kõnetab. Aga kui hetkel ei ole, siis soovitan jaanuaris uuesti minna, sest et pidevalt Euroopas korraldatakse uusi sündmusi ja me pidevalt lisame jooksvalt sinna infot. Ja siis selline info veel, et kui teil nüüd tekis selline mõte, et jah, tundub väga äge, aga ma ei tea, mida meie noored sellest arvavad, siis me oleme kutsunud ellu võrgustiku sellistest noortest, kes on osalenud meie tegevustes ja nendest valmustunud ja kes tahaksid oma seda ägedat kogemust või emotsiooni jagada. Et meie nimetame seda Euroopiirside võrgustik. Et kui ta nüüd tekis see mõte, et ma olen ise vaimustuses, aga ma tahaks noortele ka seda kuidagi edasi anda, siis võite minu poole pöörduda ja juhatan teid kokku siis nende vaimustunud särtsakate noortega, kes võivad tulla siis oma kogemust jagama ja ka meie programmi tegevustest rääkima. Nii, aga see oligi minu ettekanne. Ja nüüd ma lõpetan ekraani jagamise. Ja olen valmis küsimusteks.
Aitäh, Mirjam! Kutsun siis üles Mirjamile küsimusi esitama. Mul on endal ka paar küsimust. Siin vahepeal Jevgeni kirjutab. Suured tänud, tegite mu silmad lahti. Kindlasti tahaks teiega edasi koostööd teha. Sisuliselt kindlasti Jevgeni plaksutab Mirjamile. See on kindlasti lähevad need küsimused Mirjamile. Aga kuni te mõtlete võibolla nende teemade peale, ma hakkan ise küsima. Aga ma võibolla hüppan selle teema juurde, kus sa küsisid sa neid kogemusi, et minu kogemused teie abiga, ütleme siis büroo abiga, ta on ju ka erinevaid, natuke erinevaid nimesid kannud, natuke 10 pluss aastat, 15 aastat tagasi. Aga näiteks ma käisin eraldi koolitustel, mis olid vähemate võimalustega noortele suunatud. Ka tõesti füüsilise puudega ja needega ja see natuke julgustas mul tõesti ka neid selliseid näiteks rahvusvahelisi vahetusi tegema. Et kunagi käis minu mõelest Eestist esimene kuulmispuudega tütarlaps käis Inglismaal ja me tegime ta ka eelvisiidi. Kas sellised eelvisiidid on praegust ka võimalikud? Sest ma täna kõikidesse detailidesse. Ja tookord me selle taotlesime ja tõesti koha peal käisime ja ka minul oli see, kes ma ei ole puuetega noortega koos tööd teinud, oli väga huvitav temaga reisida koos, suhelda paperi ja pliiatsiga, ma mingit viipekeelt ei oska ja ka seda, kuidas ta, ja tõesti ta oli seal päris usinas või noh, jäi rahule ja ta on tegelikult täiesti tegus tütarlaps ka paljudel muudel aladel lõpetas kõrgkoolid ja muud. Aga nii, ma näen nüüd ka küsimusi ja ma näen, et Jevgeni on küsimus, et kas võib kaasata NKTS-programmi. Et ma ütlen kõikide kaasrahastuste kaasamine kohta seda, et meie tegevustesse absoluutselt võib kaasata kaasrahastust. Et see on päev selgelt ühte ja sama kulu, eks ju, ühte ja sama arvet ei tohi kahest erinevast allikast katta, aga kui teile õnnestub ükskõik kas eraraha või avaliku raha kaasata, siis see on täiesti sobilik ja okei. Kui tohib öelda ja küsida, et asi on selles, et kuna ma olen üks aasta noorsootöö peaspetsialist siin Mardu linnas ja mind viis järgmises aastast viskavad olla see noortekeskuse direktorina ja ma ikka jätkan selle noorsootöö asjaga. Minu kaela peal veel kukkus see NGTS-programm, et noorte garantii tugisüsteem ja seal ma nägin, et meil on päris palju kliendid ja ma kardan, et mul on ainult kaks käed ja üks pea ja et kuidagi, kui siin on rahastus ja head programmid ja mõned lapsed mitte ühtegi korda ei ole läinud kaugemal, ma ei tea, Mardus Tallinnast, et võibolla nendel on vaja avada silmi ja neid asjad, mida te siin räägite, mul on oi, kui uskumatu, kui tore see on ja ma lihtsalt, ma juba tean nimed, keda ma tahan saatma, et nad hakkasid elu elama, mitte vot. See kõlab nagu suurepärane idee, et noorte garantii programmiga me oleme nii palju koostööd teinud, et Sotsiaalkindlustusametis juhib seda Heidi Paaport ja Liis Seeme, kes ise on meie programmidega väga kursis, olnud toetuse saajad, olen nendega ühendustatud ja palunud, et nagu meid nagu meeles peaksid ja kutsuksid näiteks ka meid ja juhtumi korraldajatele rääkima meie võimalustest. Ja Jevgeni, ma tahan sellist asja ka öelda, et kui teil oleks näiteks vaja, ja kõigile teadmiseks, et kui teil oleks vaja mingisugust kas lisaesitlust oma töökaaslastele või oma vallas või oma organisatsioonis, siis tegelikult me pakume seda võimalust, et keegi tuleb teile kas koha peale rääkima või teeb online esitluse ja me võime seda teha eesti, vene või inglise keeles. Et võib tulla näiteks ka mõni meie nõustaja või koolitaja, kes teeb teile vene keeles koha peal koolituse kas siis noorsotöötajatele või noortele meie programmide võimalusele? Mardus, see on jah põlev teema, see keele teema. Üritame, me räägime siin Baltish. See on suukas see, kui Eesti, Vene ja Inglise, et lapsed vähemalt midagi saavad aru. Ja praegu meie koduleht on ka veel kakskeelne, eesti ja venekeelne. Et meil kahjuks seda enam ei saa edaspidi venekeeles täiendada,
aga seal on praegu hästi palju materjali just sisu kohta ka vene keeles olemas. No ühesõnaga saite endale ühe kliendi, kes kogu aeg hakkab torgima, küsima, nõudma, sest see on suur teema. See on väga, ma olen väga õnnelik, et ma saatusin siia. Aitäh! Hea Jürgeni, jään teie kirju ootama. Mirjam, ma küsin paar küsimust, paar täpsustavad küsimust. Meie aeg hakkab küll otsa saama, aga võib-olla see huvitab ka teisi. Nii, ma vaatan, kus mul jäi see. Aha, akrediteeritud asutused. Et, ja sa ütlesid, et neid juba on. Ja esimene mõte tuleb kohe peale, et kas see on mingi noorsoorganisatsioon, aga kui palju meil neid on. Aga kui mingi organisatsioon on otsustanud, et mingi tema osa teeb vabatahtliku töö või mitte vabatahtliku ainult, vaid ütleme noorsootööd ja saab selle akrediteeringu, et näiteks, aga vald ise. Kas vald ise võib olla omavalitsusüksus? Siis ma küsin veel enne, kui sa kommenteerid. Näiteks kui mõni liider tegevusgrupp otsustab, et ka nemad võtavad, ütleme spetsiaalselt keegi hakkab neil ka noorte projekte vedama ja nad siis taotlevad endale akrediteeringu, et see oleks neil sujuvam. Mul tuleb meelde näiteks Tartuma arendusselts, kes teeb tihedat koostööd, aga nad ise vist ei ole ennast akrediteerinud. Ma ei tea, kas neil on see plaanis või ei. Aga lihtsalt küsimus, kas või Jevgeni, et võib-olla Maardu linna saab ka ära akrediteerida. Ja koolid ei ole ju eraldi nagu need, nad on ju ka linna omand, või omavalitsuse omandis, et kuidas te need koolide akrediteeringud, kas teil on seal hulgas neid, et ja näiteks külaliikumine kodukant tuleb ühena organisatsioonist meelde, et ega neid liiga palju ei ole, et kas ka tema võiks või näiteks taluliit, kui ta otsustab, et ta hakkab midagi tegema. Et võib-olla lühike kommentaar selle kohta. Jaa, akrediteeringud saavad küsida väga erinevad juriidilised kehad. Selles suhtes meil ei ole palju piiranguid, ainult äriühingud on välistatud, aga avalik õiguslikud asutused ja MTÜ-d on kõik oodatud. Vastuseks omavalitsuste kohta, enamik omavalitsus on teinud enda alla mingisuguse üksuse, mis seda noorsootööd koordineerib. Näiteks Tartu linn on olnud endale Tartu noorsootöö keskuse, linna alla asutus, kes noorsootööga tegeleb, nemad on küsinud akrediteeringu, nemad siis juhivad, koordineerivad mitmed erinevaid noortekeskusi. Ja küsimus selle kohta, et kas kodukant või Maardu linn, kes seda võiks küsida, et siin on pigem hästi oluline see, et akrediteering sobib nendele organisatsioonidele eelkõige, kellel on juba Erasmus Plus kogemus. Ja kes teavad täpselt, et ma tean, mis on noorte vahetused, ma tean, mis on noorsootöötajate õpirände ja ma olen plaaninud, kuidas neid oma töö osana kasutada 2024, 2025, 2026 ja 2027 aasta. Ja ma kindlasti teen iga aasta midagi. Kui ei ole seda teadmist ja kui ei ole veel seda kindlust, siis minu soovitus. Avatud taotlusvoor. Tulge ja küsige alustuseks üks projekti toetus. Tehke ära üks noorte vahetus või üks noorsootöötajate õpiränne ja vaadake. Kui siis tekib see tunne, et jaa, absoluutselt, sellised tegelased peaksid olema meie igapäevase töö osa, teeme neid iga aasta, kuni aastal 2027, siis on akrediteering teie jaoks. Aga esialgu tulge alustage selle ühe üksiktaotlusega. Ja aitäh sulle. Miks ma seda küsisin? Ma tean ju, ja Tartu linn on üks suuremaid, võib-olla ka Maardu linn ei ole kõige väiksem omavalitsusüksusi, aga isegi kui mõned on piirkonnalt suured, on nad oma eelarvelt tagasihoidlikud ja nii edasi, et võib-olla siis saab nagu mõelda perspektiivi, et ma saan täiesti aru, et eelkõige sisu, mitte nii, et ma akrediteerin ennast kuidagi igaks juhuks ära, kindlasti mitte, et siin on see vastus, mida sa andsid, aga näiteks kui mõelda, et me mõtleme ja me ei näe ka, et väga palju siin oleks veel võib-olla võimalust, et me võtame enda peale, äkki me võtame tööle eraldi noorsoperiöödi, et selline perspektiiv on olemas, siis takistus iseenesest ei ole lihtsalt, et see sisuline töö tõesti läheks käima. Mm-hmm. Et sa nukutad selle peale, aitäh. Ja, üks kolmest. Ja ole hea. Oli settele sõna, et sa korra puudutasid seda, et aga näiteks kui võetakse tööle eraldi inimene noorte projektide peale, ma lihtsalt juhin teie tähelepanu, et meie projekti toetustes, need kululiigid on kõik seotud
tegevuste toetamisega. Meie nagu toetusorganisatsioonile nii-öelda nagu projekti kirjutamiseks või nagu selleks korraldamiseks ja asjaajamiseks on vist 125 eurot. Et see ei ole selline summa, millega kedagi nagu täiskohaga tööle palgata. Ma ma võib-olla kommenteerin ruttu lõpuni, et väga hea, et sa selle osa ka välja tõid. Ma ei pidanudki silmas, et ta saab selle palga teilt, aga lihtsalt, et ta näeb ise seda selle noorsootöö perspektiivi, et siin on mida millega all toetada, aga hea, palun lisete. Ma näen, et käsi on püsti, aga... Kusjuures mina, huvitav, et mina ei näe kätte. Meil on mingisugune kotermann siin sees. Kas sa räägid juba või? Okei. Okay. Minul on veel üks küsimus. Jällegi võib-olla nende samalaadne küsimus noorsu töötajate kohta. Et kui sa ütlesid, et eelkõige, eks ole, noorsutöötajaks peetakse ja ongi konkreetse haridusega ja nõudmistele vastav, et tõesti nendel koolitustel ka rahvusvahelistel kogemuste saamise nii-öelda partnership building, ehk siis kogemuste saamine või siis partnerite leidmise üritused, mis on ka huvitavad, et sinna võib saata ka, noh, ütleme selle projekti juhi, kes võib-olla kirjutab kokku, kes tõesti ei ole noorsootöötaja, ka mina ei ole noorsootöötaja ja ma lihtsalt hakkasin neid projekte otsast tegema ja ka selle kaudu sain käia nii mõnelgi ja alati mõni, noh, kui mitte kohe, siis üks asi viib teiseni ja tõesti rahvusvaheliselt tekivad need võrgustikud, need samasugused huvid. Sul on hea saata kedagi sinna või leida mingit noortegruppi või nii edasi. Nii et jällegi, sest kui lihtsalt loed, siis kohe mõtled võib-olla teine kord automaatselt, aha, see on noorsutöötajatele, minul pole siin asja. Et jällegi võib-olla julgustada organisatsioone, et proovige, kandideerige, olen ka omal ajal kandideerisime, noh, mõni taotlus lükati tagasi, mõnele saime ja olime alati taotlus. Nii, kas on veel küsimusi või siis saab selle teema kokku tõmmata ja saab paneme need infot välja ja saate alati pöörduda. Kas keegi soovib veel kommenteerida? Mina ei näe, kas sina näed? Kui teil ei ole praegu mõtteid ja kommentaare, siis nüüd ma olen teile natukene juba ekraani läbi tuttav, et võtke minuga ühendust, pakume personaalset nõustamist ja siis me saame juba arutada hästi konkreetselt lähtuvalt teie organisatsiooni mõtetest või vajadustest, et kuidas üks või teine tegevustüüp teile sobiks. Väga suur tänu, Mirjam, selle ettekande eest. Hoiame ikka noorsuprojektidel nii-öelda silma peal. Saadan ka sellesse listi, mis meil plaanis on jaanuaris 2 silmast silma kohtumist küll Aruka küla teemadel. Et võib-olla seal kõik see ei ole sellest huvitatud, aga ega me ei piira ka. Ja... Kõik ilusat. Siin kohal lõpetame siis ülekande salvestuse. Aitäh kuulemast!